Naote ka u te cha na hi. Hia chu tehse hon asei nauva chu numei pu le sakhi pu ati. Ajeh chu mi phungchang sa na hi. Phungchang sa ho pute kiti hi tehse hon sakhi kana te uva hi. Ajeh chu atah tah hilou. Kiguijatna, kilungset, kingailutna, numei mi phungchang pasa hi jong leu chun. Na pute ho nan gel kho hi, sakhi luchang jong hu sai na ha pen behseh lou. Ahivang chu kisim ahi. Hiche jeh chun hitabang tolsuh ho hi gol lui in ana bol ahin. Gal le tol umlouva, numa pha, pha i men u hile. Tucha tah tah ho, pasal ho jeh a tucha ho sanga numei hiti tucha hung suh ho hi ana phet bol ji uve. Ajeh chu ngailutna sang pen ahina jeh a chu ana sei u ahi. Hitabang a chun tunin tute ho, ija ham khat, na jite ho nahin kipui soh kei uva, hitabang a nahung kalson u hi thil mantam pen ahi. Tun ka tute hon, na lungvin gel uvin lang, na pute ngailu jong leu chun, na jite ho hi Lulu ni hin, Mangho va hin, chule Hominlen. Hominlen ahin. Nepu. Nepu mu lou na. Nepu ahin, na jom hi u le, nangho imacha na suroh kit lou diu chu na. Hia chu na jite ho ka sei le ni nuisat jiu chun, na kithat jo thei uva, na nung nan kijuisah thei ho jong hi Pathen phattheiboh i chan nau khat ahi. Ayu ka sei banga chu na pa khai pa u tabang ho, keiho tabang ho hi mi ni that jo ji lou hi chu. Hia chu keiho thu thua chet lou ka hi. Nangho jite ho hi, nangho thu thua chet lou thei. Na nei khau jong a phet a pha khat ahi. Ngailutna jal ahin. Christian te i hinauva, tahsan chate i hinau jal a hitabang a kithunun tah, kithugol tah na jiu toh. Kelkim a na hung kalson uva, Vachin te nupa chu chapang ji khat ham ipi ham, a in neipa hung lhung thei hi jong le, Lulun na hiuvin, Mangho na hiuvin, Hominlen hung hi jong le, na hung uva, kilom tah a na hung bol u ho hi, keima na pu jong, atum ben jong ka kipah in, dam uvin atin. Na lhun nau insunga, Pathen in, na chi na bu phetsah in tin, themna chihna jong gol pha chih in phattheina boh. Na pute uvin imacha bol thei ka nei poi. Ajeh chu agilna, ajeh pen tah chu thil dang dang a pachenna jat chom chom ho hi thil chom hin tu chunga na hung nau hi insunga hin nang va dinga jong na pau chu upa ordination ahin, Aseithang pa jong ordination ahi keu hilouva. Nangho jouse jong upa pa chanu chapa na hung hi ve. Hiche toh kilhon a chu aban hung chal kit na, Kevin sung langa jong na pu Lutthang upa ahin, aban a na sangva chapang jo jong hi mai thei, Athinlun upa hung hi kit. Aban a na pu Thangtindalu jong ka insung lang uva kihon thei phai jong le ordination khat hi ati kit upa. Aban a tun Thang upa u, Henjathang upa, pastor ordain ahung chang kit. Aban a Thangpau a u ordain ahung chang kit in ahi. Insunga hin Pakai lenggam a natong dinga hotu Pathen thaonu ijam khat aum jou nunga tunia tute ho na jiu toh hitabanga Pathen thaonu khat, ipi ti dem, kipapina cha nahin dom u hi um hen lang hile. Na pu ham le nei leng vo chal tu nga ka thapi nom le. Um lou ahi, athu hi achun sei leng. Ka pu ten hiche hi asei nai ti beh chu. Na nui niu khet le ma ho ho tabang an sei lou. Kipa um le yin tabang a. Ngailutna. Nei ta a khen kun hung tho va. Na ma jon lang u jong hi talou. Na i u jong hi talou, na nu jal a, na pi u jal a, na hung kalson u hi. Adih sel a kei a dingin loupi kasa in, nangho jouse jal in Pathen thangvahna kapen, damsel uvin lang, Pathen in, Mangho jong, ipi ham pasal khat beh, na nunga jui theina dingin Pathen in atum beh jong phattheina boh le ti hi, ka taopina jong ahi peh ahi. Adang ho jong chanu chapa, themjilna chihna jat chom chom min phattheina boh tou hen ti hi tunia ka kipana jal a ka ga seidoh ahin tin. Hitabanga Pathen lenggam natong ding insunga ahung um tou ta dungjuiya, ka u hung thei ta hijongle, achate mi phung chang tasa ho hijongleu chun, napiu jal a, nanu jal a, mi hung gelkhoh u hi, Hou Chungnung Vangthura a pat lou vet jan ding le kei min among a mu ho hi ahou teitei e ti hi le. Hitabanga nangailut nau, nathusei u, nalasah u, nacha-om u hi Pathen in namin cheh uvin, atum ben phatthei naboh uhen lang napute uvin jong phatthei kaboh soh kei nahi ve ti hi chomcha kaga seidoh ti hi, no, kakipah e o.